Kardom. Pini kami talk show on Sixth Schedule ingdeng 304. Labangso talk show along neli pini nangli kachehon ponthu. Kadokave ta Karbi Anglong kachinine avelo pen angtan kedo, Karbi Anglong pen angtan kedo district pen chenglok Bodoland pen chenglok kaprek kaprek a district ta kachini abang pulo, lapen ilitum ning kachethenei APHLC a president akehai Sar J I Kathar aphan pini labangso talk show along neli chopha ponlo. Kardom. Lapen dothulang Dhansiri constituency pen alangli president lo, lasi alangliphan ta labangso talk show pen pini neli chopha ponlo. Kardom. Lasi kechengsi abangke Karbi Anglong arat aphan kapachini dam abangke Valentine Days. Labangso along aphuthak si nelitum kapachini ponji. Lasi Valentine Days kopi pusi katalon ma, lapen non ka India adet along kopi pusi ka-ohakde pu katalon nangji ma pusi government pangdak ma, labangso alam klar abangke. Kopi aphansi non Valentine Days talon nangne, ketalonledet pensi ka-ohakde. Ane chainong atum aning chehang apot. Koson lo pusa? Ka chainong aphan arbak nangji. Arbak nangji. Bam kebam nangji. Bam nangji, ya lo. Hak mane kebam aphan lo. Lasi laso aphuthak nangli kopilo pu ani ke lake. Chainong aphansi pen tong nening chingsam pen kebam nangji ma, halatum bang aning kachehang, aning kachingsam atum aphansi itum ardi pinei, kolo bang ardi pinei. Monit aphansi ardi pinei ma, isi animal aphansi itum ardi pinei. Hala labangso alam than nangli klar pinei. Kopi pusi Valentine Day la ka-ohakde si talon nangji kopi pulo la government pangdak rong. Kopine apo hidden policy do ma solo. Neli kachini ateng ke laso alam non chot kalilo ke di la non ningkan 10 bak dotanglo. Valentine's Day celebrate nangne, talon nangne pu hedi. Athema lake British atum. Lake British atum ba ha Western asor alam Christian atum akam. Lasonsi kepathe ajahak atum matha he. Lasi lake Christian atum akam apot lapen Western asor akam apot ili endun nangne, itum ke monit angbong kachebam alar chainong aphan le bam rong nangji. Pulo he. Lasonsi pathedam lo bo. Lasonsi pathedam seta alam abangke neli amatha la RSS atum la Vishwa Hindu Parishad RSS atum mathalo lake Christian akam pusi mathalo. Seta neli kipu kangtung rat aphan pachini kangtung ke lahelo, lake Christian atum akam kali. La Valentine's Day ke Bible along nangli ri-et seta asap ta ninghok ta longlelo lake. Athema lake Christian atum le pinchong kali, Jisu Khristo lake than kali lake. Lake bang ha komatne isi mesen abostu pensi alanglitum mathalo keklem pulo he. Haladak kipu-i atheke lapusi pu aphrang Valentine's Day ke elong abang pulo non ningkan 600 an laso apot celebrate talon bomlo. Pusita ningkan 600 ta soselo kecheng ke ha Roman Emperor atum. Kona years lo 200? 270 AD. AD. Jisu Khristo vangdet, thidet, sining dam-et pen 270 aningkan inut Saint Valentine pu do. Abinong ke Saint Valentine bang kethom do pusi pu. Kolo abang lone, kopi aningkan lone, chini pememe. Inut abang pusi pu, Arnam aphan kroi-o, amat Arnam ajakong pen keso ta peme titi pu. Amat alangli piso ta pangri akam ta klem, la kurusar ason hedi piso pangri akam ta klem monit atum aphan. Amat hala emperor abang Recho abang pulo, monit atum kadokave ta chepangri lap lote, kachepangri ri atum si jasemet ron kechedan thek apot, chepangri lap lote ron kechedan abang avedetji puta. Amat alangli la Valentine abang kapangri akam klem varet titi apot amat alangliphan jail arlo bengthot pusi pu. Amat jail arlo bengthot kedo-an ahut, hala jailer asopi abang amek checharche pusi pu. Jailer asopi abang amek checharche. Amat laso a Valentine, jail arlo si do, prison arlo si do, Arnam aphan ardom amat, hala jailer asopi amek pachechardet pusi pu, Arnam ajakong pen. Amat alangliphan seta la Valentine aphan ke papithipo pulo, recho hukum pen. Amat pithithe ako la amek kapachechar tang a-arloso a-oso aphan farewell kipi tekang, kachebidi tekang, isi asithi tokdet. Oh, lahelo, dak si ketok, dak ke ladak tok laple, along aprek ako dolang. Ladak ketok ta jarso dolo. Amat thithe ako kachebidi tekang, amat hala kachebidi tekang si halabangso amek kachechar arloso a-oso aphan kanghon ong amatsi sithi tok tekanglo, hala kejut ke "From your Valentine" pusi pu. "From your Valentine" mane ne Valentine pen pusi hala kejut asithi along, kejut along ketok tekang. Amatsi non an ta laso Valentine, amat hala ke bang Valentine, Saint Valentine ke bang dharmik amonit, bang oso arloso aphan kanghon pensi Arnam ajakong pensi amek kapachecharlo, la amatsi kanghon pen amatsi thithe ako, la aphan phasi pipe ako, alanglilo ketok tekang. Amat non aphi abang ke parlin thuphak, ka monit atum choklem thu. Aning kechedok atum aphan lo ketok, mir kipidam, kadokave akam klem thurong titi. Anke la amatsi bang atum ke nangmathadundetlo, lake Christian atum si laso akam keklem pu le. Seta lake Christian pu kali lake. Bible along. Bible along ave lake. Ako netum ke neli amat ta chinine pinlo. Neli Shillong si lo kaporhelo. Shillong nelitum lo kaporhe tik ta laso Valentine pu netum arju ta arjulongle. Non aphi si laso alam kethanjo. Lapu jo. Ayang hala arloso pen ke chingki kangtung. Chingki ingtung ong ta chingki longledet, haihedet. Ap-edet titi amat lason la Valentine arni. Chingki ri. Mane avarsai kacho-en hedi. Lason atum si kachoklem laso akam non ahut. Lake keme mesen puta puno ba henopik puta puno he. Mesen pen keklemlo te mesenji, seta aning kaheno pen keklemlo te lake henodak ko lake. Seta chethan aling si alamthe pi abang ke lahelo, lake Christian atum akam kali lake. Bible. Christian atum si klemlo ahoklo, kecheng ke Saint Valentine ke Christian lo, athema halabangso ahut eson alam, Roman atum ke Christian kali halabangso ahut. Christian numan nangseletpik Roman atum ke. Roman pulote Rome. Rome adet kedo atum aphansi Roman pu. Lake dhormo amen kali Roman pu ke lake. Monit akhei amen lake Roman pu ke. Monit akhei amen. Lasi hala Roman atum Christian aphan langselet-o. Pithipik hangyang lo. Roman atum ante Christian dom aphan. Saint Paul aphan amat ta bang, Saint Paul amat ta ha Roman, Rome si laphan ta aphu aje thok thanpet pusi alam do lake. Pen aso alam neli nangjong thu chokpo. Non Indian government pen abang ke Valentine Day abang ke celebrate nangnelo. Seta cow hug day kopi apotsi latum celebrate nangji pu kap. Lahelo neli amatha ke, la Christian atum apot lake pu kitin apotsi lason kapinchong do, parlin phak selam nangpo aphan lapu ya. Ilitum aphan anta hala RSS ason, mane ilitum tribal atum ke Hindu cheplangdun lete Shudra pu mati di. Shudra pacheplang-et nangpo, Shudra pulote akur kangdeinei atum le. Akur kangdeinei nangpacheplangdun-et nangpo aphansi jasemet kabor-i kong. Lasi hala chainong aphan papardom nang. Chainong pen le aning pachedok nang pu thurong le yo, kamatha abang ke. Kaho seta, hapik lo. Chainong pen ke jongsi ta monit ke chen aning chedoklo dak ya mati di. Chebamlo dak ke. Chebamlo dak ke. Mo hala chebam na ma hala aphan ke adak phit ta ho tong phit ta. Tong phit ta thek alam de. Por thu ak ta theklo. Do aken ta dong thurok ta theklo. Monit si akethe mati. Kalang la. Ta kopi pusi monit aphan ardi pipe si chainong aphan ardi pi ma la ta di. Kalang lo, neli amatha ison abang hedi neli ninghang kipu angtum. Ahok lo, chainong aphan inghon nangji. Athema chainong agakhir itum jun ke di. Osomar atum ta pi ke di. Inghon nangji labang ke. Muthe bam setset nangji pu abang ke kali arkom labang ke. Kali lo. Ya. Aning chedok setset nangji pu abang ke kali. Gita along konat ketok je chainong pen chebam nangji Gita along tokte. Tokte neli ta theklongle. Nangli along na Gita do bo? Do neli along ta. Ke la halaso Gita along do mante. Oh, ato Krishna ta bambe pu chainong aphan ke. Bambe sa. Bambe. Bambe. Hala inut komatlo ne an arnam pipo abang ta kardom ke chainong aphan. Di. Kalang lo. Kopi meyong de halaso chainong amen. Lokhi ta lo ke. Lokhi ta lo ne. Abahon, aso. Kardom si kardom, kebam kali, arnampi atum ta bang kardom. Chainong po aphan le kebam kali halatum ta. Kali. Kalang. Lasi Karbi Anglong arat tame chin nangpo, itum ke monit hijan si kachinghon nangji apor. Monit hijan si ning kangsam nangji apor ahut si pini abang ke chainong pen si ning kangsam chepaklang si chainong aphan bam nangji pu abang ke lake. Matha dam le pulo tangte hala Assamese atum ta pulo, Hindi ta pulo andhobhakt pulo. Lasi pen isi alam pulo sa. RSS BJP atum pulo go mata pu mane chainong ke nepa-et mati. Te laso alam kosonsi pudamlo, laso kopi aphansi pudamlo. Go mata pulo tangte. Labangso alam hala si thekpo, alangli abang si thekpo. Go mata kopi aphan pudam. Go mata ke. Go mane chainong aphan he. Oh, yo, go lo, chainong. Chainong aphan atum kopisi mata pu hang nangkok, pai pu hang nangkok. Go mata mane lason lo. Chainong pen mane itum agakhir long mati di. Lapen si itum vitamin pen ta longlo. Sari jin huta gakhir si. Enbomlo. Enbomlo. Ante ne nang apri thulang. Nangli nangphan, nangliphan nangli nang apri thudetpo. Go mata pulo, go mata, mata mane pai pulo. Ante itum bi aphan ta gakhir enlo, bi aphan ta itum bakra mata putum pu ma. Ha? Ha? Bi agakhir ta jun. Jun. Bi agakhir ta jun, jun. Anke hala hupo chelong ta itum gakhir sokon te. Chelong gakhir aphan ta pilo bhes mata putum pu mante. Bhes mata pu thide labang. Ante. Lasi mata pulo tangte dei, isi alam itum kipudam nangji abang ke lahenlo. Monit amahang nangthekvek pen achulang kecho aphansi mata pudamji. Kali ma? Kalang. Hastro along ke lasi to. Itum jongsi, monit atum jongsi amahang thekdet pen, laso pen. Monit amahang thekdet apai chang ma aphanlo. Halaso aphan amahang thekdet si pai chang e. Kali ma? Kalang. Lasi itum Karbi atum noi, itum non dak Karbi akhei do-an, inglong akhei do-an itum ke chainong aphan itum pai pu hanglo. Neli pudam abang ke. Chelong aphan ta hanglolo, bi aphan ta hanglolo, agakhir itum, achulang itum cho pusita, en pusita kecho kali mati. Kesor chot mati. Kalang. Kecho pen kesor ke kaprek. Kalang. Labangsi itum difference langdam nangji. Kalang. Karbi atum jongsi non BJP atum pulo go mata pulo si isi a-news along theklonglo. Jongsi nang jongsi gai ke mata pusi pulo pote, ye to mera mata hai pulo mati.